Dwi'n hoff iawn o ddweud cryno epigrammatig. A does rhyfedd felly fod yr englyn yn apelio atau mewn barddoniaeth. Pennill cynganeddol o beder llinell yn unig ydy'r englyn, ond mae'n cynnwys môr o feddwl ac ystyr ac ergyd ambell dro sy'n ddigon i ysgwyd person. Ac un o fy hoff englynion ydy Nadolig gan y meistro I hunan, Gerallt Lloyd Owen. Ac yn yr englyn hwn, mae'r bardd mewn ychydig o eiriau yn peri I ni anesmwytho, yn dwys bigo, ac yn rhyw ddod â ni at yn coed. A dyma'r englyn, wyf heddiw yn rhyfeddu. Wyf ar daith efo'r doeth i'r beidi. Wyf y sant tyneraf si, ond wyf herod y fori. Wel, Nadolig llawen I chi gyd, a gobeithio y bydd yn dathliadau ni eleni, yn dangos I ni fel Cristnogion, mae I Grist y brenin, yn anad neb arall, mae yn teyrngarwch cyntaf. Hwyl fawr I chi.